Hier, pendant les essais du tournage, j'ai arraché ce petit arbre. Aujourd'hui, il est mort. Le déracinement est un arrachement, une violence, un viol. Vous comprendrez facilement le sens du tableau que je peins pour illustrer mon roman. C'est un kaléidoscope d'histoires réelles qui fait intervenir de nombreuses nationalités, des Polonais, des Juifs, des Ukrainiens, des Tatars de Crimée, des Russes, des Allemands. Vous savez bien que c'est dans cette partie de l'Europe que les frontières ont été justement les plus mouvantes. Et cela s'est accompagné par des déplacements forcés de populations, de toutes les nationalités. Et c'est cela justement que raconte ce roman. L'histoire du roman s'appuie sur des faits réels qui se sont déroulés en Europe centrale durant le XXe siècle. Les personnages, pour une bonne part, ont réellement existé. C'est une histoire palpitante qui a touché des millions et des millions de personnes de nationalités différentes et qui est totalement inconnue en Europe de l'Ouest. Ce roman pourrait être résumé en une seule phrase: quand la raison d'État dépasse celle d'un homme. Déraciné est aussi un roman d'amour pour une terre, mais aussi d'amour entre deux personnes égarées dans un enfer. Même dans la tourmente, la vie peut trouver des moments de bonheur. De temps en temps, un vent léger et doux souffle au-dessus des forêts de Mazurie. Parfois, il vient de la Crimée. Il survole les vastes steppes d'Ukraine et la plaine polonaise. Arrivé ici, il retombe sur ces grandes forêts qui bordent la mer Baltique. Parfois, caressant les feuilles d'un vieux chêne et glissant entre ses branches noueuses, ce vent se met à chanter. Une oreille sensible peut, dans certaines conditions, discerner des voix. Elles ont des accents multiples et racontent de nombreuses histoires, dont celle-ci. Voilà quelques réflexions concernant notre héros principal du livre, le petit Yannick d'origine tatar. Il aurait tellement voulu être comme tout le monde, blanc de peau, pâle, même anémié, avoir des cheveux blonds et des yeux bleus. De toutes ses tripes, il désirait se fondre et disparaître dans la masse, être et faire comme les autres enfants de son âge. Lorsqu'on est enfant, on n'a pas suffisamment de caractère pour imposer aux autres sa différence. On n'existe qu'à travers le groupe, la bande, le clan. Yannick était seul, il était différent. Pendant la guerre aussi, une histoire d'amour est possible. Myriam n'arrêtait pas de parler comme si elle voulait se libérer de son histoire et de son isolement. Le regard d'André se posa sur ses lèvres. Il les observa bouger doucement, d'une manière presque imperceptible. Il ne voyait qu'elle, délicate, désirable. De temps en temps, s'écartant davantage, elle laissait apparaître l'étincelle de ses dents blanches. Tout cela additionné d'un léger sourire creusant ses fossettes. Myriam parlait tout doucement, presque en chuchotant. La mélodie de sa voix était sensuelle et romantique. Elle faisait penser au murmure de feuilles d'automne foulées dans un parc de Lvouf, ou au chant d'insectes butinant les fleurs dans les steppes sauvages d'Ukraine. Ses lèvres délicates et humides étaient ses fleurs. André fut saisi d'une envie terrible de les butiner. Quelques pages plus loin, après une scène torride, voilà le dialogue entre nos deux amoureux. Tu sais bien que je suis juive?
Oui, alors? D'abord, cela ne se voit pas. Quoi? Excuse-moi, je veux dire que cela ne fait rien. Et puis, ne pouvons-nous pas nous retrouver ensemble dans le même paradis? En principe, c'est le même pour les chrétiens et les juifs. Et puis, tu es polonaise. Oui, mais je suis aussi juive, insista Myriam, relevant la tête. Et alors, répéta André encore une fois, j'espère que tu n'as rien contre les Polonais. Tu parles polonais comme moi. Non, je n'ai rien évidemment, s'exclama Myriam en souriant. Je suis polonaise et je parle aussi le yiddish. Et moi, l'ukrainien. Tu habites dans l'ouest de la Pologne et moi dans l'est. Tu es brune et moi je suis blond. Tu es une femme et moi un homme. C'est pour cela aussi que nous pourrons nous aimer, grâce à la différence.